Ngabantu abayi-17,351 ekubikwe ukuba bosuleleke intsholongwane yeCORONA kweli kwezi yure zingamashumi Kusenjalo, iziko elijongene neCOVID-19 kwilizwekazi leAfrika, iAfrica CDC ngamafutshane, libambe intlanganiso yayo namhlanje ebanjwa qho ngeveki ukunika ingxelo ngendlela elilizwekazi leAfrika liqubisana ngayo nentsholongwane yeCORONA kwanendlela eqhuba ngayo inkqubo yogonyo. Umlawuli weliziko uGqr John Kengasong ubike ukuba ngabantu abayi-6.5 million abosuleleke ile ntsholongwane kwiAfrika iphela, kwaye phakathi kwamazwe anqenqeza phambili ngenani lolosuleleko nguMzantsi Afrika, iMorocco neTunisia, ngelixa ingamazwe angama-31 angene kumsinga wesithathu weCOVID-19 kweli lizwekazi. As of today, July 29, a total of 6.5 million cases of COVID-19 have been reported across the continent. And this represents a 3.4% of all cases reported globally. The number of deaths, total number of deaths for an entire continent stands at 167,000 people. Unfortunately, so with a case fatality rate of 2.5%. About 5 countries are contributing to more than 63% of the cases on the continent: South Africa, Morocco, Tunisia, Egypt, and Ethiopia. 56% of our member states, that is 31 countries, are now experiencing a third wave of the COVID-19, with 23 member states experiencing a more severe third wave than the previous wave. Nangona icotha inkqubo yogonyo kwilizwekazi Afrika xa ithelekiswa namanye amazwe, kodwa amazwe afana neMauritius neMorocco anamanani aphezulu abantu abagonyiweyo. We cannot get ahead of the virus if vaccines are not reaching a significant proportion of the population. And the African continent has fallen far behind the rest of the world in terms of vaccination. Just 21 million people, or 1.6% of the continent's population, are fully vaccinated. However, we know that despite the vaccine supply crunch, 7 countries, including Equatorial Guinea, Mauritius, Morocco, and the Seychelles, have reached vaccination rates significantly above the continental average. Kusenjalo, urhulumente waseMelika unikezele ngezitofu zogonyo ezi-5.7 million zechiza lePfizer kweli loMzantsi Afrika. Ngaphambili umongameli waseMelika umnumzana Joe Biden uthembise ukunikezela ngezitofu zamachiza ogonyela iCOVID-19 ezi-500 million kwihlabathi jikelele, kuquka nezo zithunyelwa kumazwe aseAfrika phantsi kweCOVAX, ibambisene neAfrica CDC kunye nemanyano yamazwe aseAfrika.